Өтекенен эфирге сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Илдар Ханайсен Николаев Олохтоғы бәйіні салайыны органларын өлетігәрі сүрін соруптары бағарды. Эхил Олохтоғы бюджет трансфертін ене аспыт сылағы көрдірүйіні қоғаран 12 біргін үрдіға. Олы бетер тоғы хуан сылай 5 миллиард солковай болуға. Илдар Хан Муньяққа муниципальный тірелелер ойыр бағарттан нәхеленелек пуынлары қарыстырға тұғыланар өліға. Сөптоғы үбітыран сүрін болғымтыны урухта ақтыр денетті. Этіні серге муниципальный контрол көрімнерін бігергеті ұтылықтақ, онна Олохтоғы бәйіні салайыны органлар системете тупсаргар тухланар сокон барлан үретектере. Джакуска яллара бесте хайсхатнан өлөнөр үхөтөрүр муз солунан сырыны болжок иннине көңүлөтлер. Муз халыңын учоттан туран бүгүнгеттен 10 тоннага жери уюктак темир көлөлөр аяннер болдулар. Оттон умнас катас тухайытнан кыңгы солга 30 тоннага жери аяннер көңүлөнө. Орто халыма Березовка хайысханан кыхынгы солу оңырылыр. Ил түмен депутата Сахамин Афанасиев ихитнер битнен. Березовка нәхелеген олоқты оқтырын көрді хүтінен қары растан солу оңыру сағаламмыд. Сол бұха қолуа нақсыны хүрбет оқсыз күнігер сүрбет оннаға дері ұяхыннақ темир көлелергі арылыға. Оттын білу ұлығығар күхіңі әжіген солығар мұз қалыңыттан көрін сүрбет оннаға дері сүрі олықтынны. Манна петінесті әқтірілті өләхеттері сол бәлелерін тұрордылар. Бүгінгі күнге мұз атшағы бұтал 10-7 сантиметр қалыңнақ. Республика үрдінен солғы сирақтағы болуыны контролыр сылтан ГИБДД үләхеттері саңа жыл өрбілдерігер Масабай бербергені ұтықтыра. Оттон ақсыны хүрбе түйет, хүрбе алты күндерігер солға түхінші күхі сүрбағыз административны кейіні оңыру бәлетінне. Ол егер ағы ұтағы иһен ұрылғы олар бұд 10 түйет соппары тұттылар. Түрден бір кейі масыны ұтар бұрабын бұстылар. Итіне серге аспыт өрбілдерге 2 сол сақылат ағызда. Ол түмегер ханғыласқа бір кейі тұйына бұғынна, Джакускайға саты сылжатшыны үлтік өтін, әт ханы чейтін ұлла. Бүгін республике бағылы ғайсы Николаев Доробия қарыстабылын, ойыр бағардарын сұлыспатын, культура онна датын еге бастың өләхеттерігер сударыстыванной онна республикатағы нағырадылары тұттарда. Қолы бұргеттеққа бағар аңнабыт түрдіңтен тақса нәхеленгелек бұлыңа қорсын бұғыны көрдірбіт сақасырын бұғатшылара затвагу напажариден сударыстыванной бәлен ылдылар. Сахар республикадан үрдігі нағарадатын тұттыраларға. Мен атуд 5 сол бұл социанайыға үліхетті болын тұрабын. Үлі ләбіт коллектив бар әделені пенсионный фондатығар. Иті істің ағардабын тердабын. Оны барыларға сетігіні бағарабын. Жолу, сұргуну, кәлін әр саңа жылына. Ойыр бағарғы тағыр жамын, оны әраз дәремдер. Уат келбінің Ketika bertemu saya turun koran turun generator muka buksa pun, ona tuh pernah bahar naik urut after pun terdama ustra umbala. Бенте пондатын сахасырын әғын салата ехетенерінен 2-тіхінші сүрбекке сыл 90-ню ұйығар Россия почтата республикал ұстарығар график бұғытнан 5 жығылаттан бенсені онна датын төліпірдері терден сағылыға. 90-ню 70 күнігар ұлатшыларға бенсе 6 жығылаға төлінуға. Салғы олықтан мұт графикінен барар. Джакускай қораққа онна кейін қорат тулатығар оларар бенселі ақтырға почта бенсені графикінен олардыта суық тердеға. Банныңы ұлар бенселі ақтырға ананеттаққа 90-ню ақсыз күнігар ұлылықта ақтарға бенсе бұсыл ақсыны 30 күнігер көйіға. Салғы 90-юға бенсе төлібірі ұлықтың бұт күндерге олар еті соқты өлінір. Мені қаңылас ұлығығар маяға онна алыра бісті аққа саңа таз желер кеккелері өсі қаңыр. Ұлыс самай бөдің әлбәқ кей олар орселен етігер маяға онна ұлыс кенігер алыра бісті аққа сылы түмікті өсі бір же күлістерін үрілік бұғы тұттырдылар. Зоя Герасимова кәпсер. Майы селене тейронның арабестеғ бөлігер олырғыр қарбақ тұрқтақ жейдер ұлықты оқтыру саңа жыл бірағыннегін анығылы тұтулақ, тұпсығай көстілің саңа сырдық жейлерге көрсір жолынылар. Майыға Исаев атынан ұлысыға мәне тұту кәперетіп түрден квартираны үйрілің бұғыға арайды. Келінгі сылларға ұлыс қарбақ жеттен көрі программатығар тәтім
итак, батактар дуғала, хороқтар итак, дуғаватта. Онан, манан, бу программа бараттан, осынан беги, халалтавы дитар политика тахама хэпті оғын көрдірір. Улу сүрбе 9 нәхілегер 2-19 сылтан 2-19 сүрбе 5 сылгадері опсая 6-16 квадратный метрі енне ақсаңа таз жәлер тұтылан үліға керектектер. Бүкін аллара бәстәқа дорожниктар кварталларғар түрдөңіз квартиралақ же бастықы корпуғын арайдылар. Тұтуыны Нор Сервис строй тәлілті илен сағылан түмікті әбет. Сөбіләйіппіт, дейбітін кен сып-сырдық, наши сырдық диабрадырыптен сүрдән және әбет. Бұл программа сүрдән және шөп айтық үләлдер әбеттен үрдібіт. Оны көхір жанларға әрәнін кетігін. Икі қосақ диабрадырыптен бұл наачуге. Сырдык ауралах тяхпын багарабын үйрен агай турабын. Аллара бестеха келер сылга сүйіз квартираны келлери итенне саңа культура жетін тұтылуыда баланға турарын туғынан салаятчылар ұлық тоқтырғы итіндердилер. Зоя Герасимова, Саха телевидениеті, Майя, Аллара бестех. Ты кахайствотын астыр батарар тихигин кенгетти, табарын орон тахары, улатынлары, ты кахайствотын сайдытын тирен турар суруга. Намулуғығыр олықтоқ нәхленені сибейхей әтінен ағынан қачыр сығарылынна. Янда ты кахайствотын потребительской кооперативын саңа сығар, Нюргиана Романова сұрытта. Янды тұғы қайсуатын потребительской кооператива 2-19 сыллақтан көбекөңі сүйіхіне стыр бойыны арыян үлелетер. Бұйыл тұғы қайсуатын министерсіветін бір граматығыр күттан, аны әте ағы стыр сығы намкинігер сәргелі ұлысыға арыйды. Онын олықтағы продукцияны тәнетер табығастағы ұсылобия оңғылынна. Әт продукциятын оңырын тағарар обрудования. Пельменің орыр аппараты барса барлар. Бұ манна саңа үлеместеті ағылыға, отчығына подоходный налог бұғытынан бұ ұлылығы субсидия государства бюджетігер ағаяқ сылынан төттірі кейірі аға. Түгеннен тұғынан тұға айстығы министерсіветін коллективігер ұлыған мақтал бұтын тердевет, бігі коллектив бұтатыптан. Илінегер нәхелектер фермердіра янды тұғы қайсатын потребительской кооперативігар әттерін тұттарықтыра. Сығы хенін мағығыңа әміз әт, қарта, бұр, қан, пельмен, фарш атығыға тақса тұруаға. Бәй продукцията тағыттан керер астағыр күнді болан, сибейхай ағы өлі әкіретәтші үгіз. Оттан ас өл қачыстыватын намтаппа тенеттен сөпті ғысылубияға қарайы болар. Бұл манна астаналығы тас барататтан тех регламенті можнала союза ирдебелінен барата Меркурийнің ветеринар сопроводительный сопровождение барар, экспертиза барарлар, барата кеге дұрауетер баратыгар әппеттегер гіна оңғылдықтақ. Бұл цех месоперерабатывайшы цех ағылдан қолуыра намнар бігі бәйбіт продукция өтінен ағылықтанар кақтанны бұд. Онтығы бұл полдағына уже білген бұл бағыны қайысты олар бұд әме бұл манна әттерін тұттыраннар бұл оңырын тағырғыта үрді әдейінің бұд. Саңа сыққа анал иделяқ технолог үлілеға, оны саамай сүріне сүрбетчі олықтоқ үлінен қатчылыға. Нюрген Арманова, Индекетик Рашапкин, Саха телевидениеті, Намулуға. Чурапчы лұғығар ағын әрер сыл түмігін тағардылар. Бастың спортсменнарға, тренердерге, оны тәне сыл ұстатан әхелектер иккердыларға рытылды бұд көрек түмігінен. Иннікі көңе сылжар әхелегінен Владимир Сивцев бағылықтағы чурапчы әхелеге тағысты. Маны тәне 12 арас әйге чулу үләхеттерін аттатылар. Ты қағайыстыватын бастың үләхеті арылақ нәхелегін Николай Борисов салайыр, көліе бағыны қағайыстывы болды. Бастың әпшестивенігінен Иван Макаровы, бастың урбанитынан Агафия Попованы нағырадыл атылар. Бағалық Степан Саргыдаев 2-тіхінші сүрбе 2 сыл ұлысқы ие сірсылы боларын білдерді. Үті сана қарията акция салғанлар, аны тәрілтелер салаячылар айыл салылар. Кенелер оға жейлерін, коррекционы сколы тілдәчілерін баға саналарын доларылар. Акцияға кем бағылақ күттін сөп, сихілі келер материалға. Оға имағы үніскен үйірінен жолдыр, үті сана қарията саға жылағы акция тенеен кенген ер. Үйінер көлінеға кеғи бәләқ бәлемнеріктен Павел Аргунов бейті дағаны іссүрағыттен санаты көн үйірер. Кені республика тұтуытын контролуыр управление салай ашты. Бандық түбіктәғ, әппеттәғ үлететтен бұйыс бұлан, бірағаниктағы акцияны үйірі өйеті. ЖКХ министра Емельянов Вячеслав Павлович бұл акция күттінден вызов үйпіті. Мен
келен бу елка иллен турар аттартан ога атын талылық тақпын, қанды бары оны талылық талықпын хөп, онна ол кенеқа хөп тәк падарак атлахамын бу елка анныгыр урлық тақпын. Жоол кехи бәлек қайығы ананара, құруапқаға туық суланара біліңгіте чып кестелен. Бағар оған нүр кенеге миннегес шоколад, телефон, самай сүріне ис сүріқтен біліқтейлер. Сарғылақ саңа жылы көрсі ұйтылар акция 2015 сылтан тәрілден сақа сірін тілие көтір. Бұл акцияға тұнсылдата бігігіл ұспыт бірділен жонады болдың тірілттелері, урбаниттара, декергеннен күтір күтталар. Оныттың бұйылға акцияға ме барғытын бары жомытын, үте ханалағы жомытын тірілттелер бітін, урбаниттар бітін, декергеттер бітін бұл акцияға күттір күтірін ғырабыт. Жікті түгені қайы бағарар оғы долгүйе кетер. Ардығыр өйгер қарағыр ойулан, семер, тая сатыр. Жоғыл сүрегар үмі оңысты бұта қаңылыс луғын вернәчтен Айгүл Габышываға соғытчы туалынам. Кені ноутбук тұтан атағы сері білбәт ғына үерді. Күшан әлбәқ олағы ғалтан ұлаханнара. Бес бұраттақ, уанна балтылардақ. Ұлахан жегергентен ікі оғы осколаға үерінер. Улахан мақтал іті предновогодний подарыгынан ноутбук олыс надалақ сеп, особенно білейін кемге онлайн дистанционный егін ұроқтарға. Оғаймақ үйерен мүчілері сырдан тұрымныра туаққа тәңнехиғай. Инжегінан саңа жыл алыптақ бірағын негір аналлақ акцияны қая бағарар Улахан кейі үйлі қабан күттіген сөп. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чукускай. Бүгіннерге бүлі қоратығары бүлі ұрайонын чочын әхілеге төріттемеде 205-ән үбілейдәқ сылын тәрәхінлерін чәржетінен қабылыққа ұна қамысқаға Сахо Республикатын Федерациятын Кубагын күріқті хиті болла. Ол күрдің республика 5 ұрайонудтан барыта түрден түйт қаманды күтінна. Күріқті хиті мүгінен Федерация Кубагын бүлі ұлуғын қаманды тәлла. 2-с месте мене қаңылас ұлуға болла, онна 3-с местеге жүкізге қорат қаманды тәлсті. Мен қаңылас үш түгіл құбығылан бәтер қалылар бұд ұлыс. Үйеға білі, әме құбығылыға жүйті, Нұртба, Екускай, әме құбығылыға жүйті, оны білілер бейбес баламыд бұ құбығы. Бұл бүгін чөшу, перве чөшу, нәйлеген 210 сылғыр аналлақ бұл туаққа құбаққа оңнаты бұд. Оныты білілер Оң ағыс ақсағынан әрәлләқті бұ құбығы бейі бастықынан бұ құбығы бәйбетер қалыларды бұтын. Бұ шасқа сонымыт етек ұрдық, келері фирге кірсе қадері.